Bono intwe ntotagete koba buna baria bakonya goteba ng'a one man, one shilling, one woman, one mabi, one stupid kabisa ng'a one man, one shilling. Yaani intwe ebisaku ebi ebike ngai togochia ng'a one man, one shilling. Nari chinga kabisa, nonsense ng'a one man. Tintagete koigwa egento ekio gosika ng'a one man, one shilling. Tiga tokoborie tiga toborie amagenderero buna obo. Kama ile hosipitali ilikuwa inafunguliwa na Kisii University imekwama. Hakuna MP hata mmoja anauliza wote they are sleeping, wote wanalala. They are sleep, ah, hiyo hiyo muradi hiyo project ilikuwa inaletwa na World Bank. Ilikuwa partnership coun- Kisii County government na na national government. Ingeleta pesa mingi sana sijui bilioni ngapi, bilioni 100 ingesaidia hata kaunti nini kaunti zingine. Eh, mambo ngine Simba alienda kuangalia kuona eh, president ni mambo ya corruption. Corruption ime- imejaa kila pahali, kama hapa Kisii iko sa- the people who are o- o- already have corrupted land wanataka wafuatiliwe. Unajua, when you working from county government to national government inakuwa easier kukamata hii watu wapelekwe korokoroni, kwa sababu unajua gavana hawezi kukimbiza corrupt people sana kama hujafanya ka- mshirikiano na president ya Republic of Kenya, wakuje pamoja watufanyie maendeleo. Eh, hata gavana ya Nyamira alienda akaona president, hata Uhuru mwenyewe alienda akaona president Uhuru Muigai Kenyatta. Eh, Gladys Wanga alienda akaona president kutoka Western walienda wakaona president. Simba Arati akienda kuona president, kwani ni iko makosa gani? Tunakuta watu wanaanza kuandika mitandao mambo ya usensi utupu kabisa eh? Kitu tunataka waheshimiwa wote katika Gusii, Kisii na Nyamira wakuje pamoja, wakuje pamoja, tukae tutengene, tu, tuanze mambo ya maendeleo, kwa sababu already president eh, eh, nani, si, eh, atakuja Kisii na eh, Simba ameenda ameona ameongea na president, atamwalika akuje Kisii akuje ku- kusai- kutufanyia maendeleo. Hakuenda kumuona ki- vile watu wanaandika maneno machinga eh? Hata gavana Nyamira alienda akamuona. Kitu kingine nataka ku, ku, kuambia kitu mimi sitaki kusikia hapa Kisii, na nawaambia hii kitu, naona watu wanaendelea ku, ma, kuongea maneno machafu chafu, ati one man one shilling one woman one man one shilling for what? Sasa hii tribe nyingine ndogo ndogo tukianza hii, si tutaumia? Sitaki kusikia mtu akiongea hii mambo hapa Kisii ati one man one shilling. Hiyo ni utumbavu tu, nawaambia kitu tunataka MPs wote kutoka Kisii wakuje pamoja, wakae nyuma ya gavana yetu, wakuje tufanye mkutano hapa Kisii na wananchi, tuandike tuandike president atufanyie kazi. Kera naroria ase emitandao bono mambia kiangechire sana buna omogusii na echami ya omogusii engima yaigure bobe ase eng'encho omogabana oito Simba Arati achiete agachia gokwana igoro ne president eki bakwanete abanto bande mbaramanya lakini tomaeti egento akwanete na amang'ana ya amagenderero na amang'ana y'okoagacha chipara chia Gusii, na amang'ana y'ogocha korosia epara buna eya Taraja Mbili y'echiiro eye iga ekobekwa erami, gochia gokwania epresident tari bobe. Nyowe Nyaribo nagende oo, gavana Nyaribo nagende oo, Uhuru omonyene epresident former noo arenge. Gavana Nyamira noo arenge, Gladys Wanga Omapei ochire ororo epresident, bono Simba Arati ekero akogenda ororo epresident, inki rende abaisia bagochaka korika emetandao ng'a achiete komorora ng'a ng'a gose isiuki isiuki. Iga achiete komorora igoro y'amagenderero a Gusii atokonye na atoborerie chigasi na mbori buna obwambaso atokebe omogaka. Tinkorora buya. Inki abaisia bende bagochaka korikera emetandao naende abachumbe bande mbaroo ba Gusii bang'eire gotetemeka. Kogwereka amo epresident yaito ekero egocha gusii goika tokogwereka amo Honourable His Excellency Samuel Ruto goika ache gusii nere atokore amagenderero buna achire buna Western egasi egokorwa engiya obomo bwa omogusii tiga tobeke omorembe gusii yaito naintwe nari toranyore amagenderero. Igo nkosaba abachumbe baito ba gusii babe magega ye egavana yaito. Simbarati, ekere babange amang'ana y'amanda, yaani amang'ana y'amagenderero, ekere. Epresident egocha, babe osoro, babe magega ya gavana, babe omachogu, babe magega ya gavana, ekiagera machogu ebabuete chikura goika bajoinie egavana. Ase richiko, epresident ye county na egavana, tari eminister. Eminister aye nogo origereria ebinto binde bi'amagenderero na gavana, buna bono epresident ase gocha gusii, chibesa chia World Bank. Nabo togochinyora buna bono epaara eria nare koagacha Cathedral Road, nare kobeka cabros chigosoka omwobo eteneine, ntwanye konyora chibesa chia World Bank mboro mboro chigocha. Obo obosani obo gavana achakire na epresident nobuya mono, totige obochinga obwo abaisia bakonya korika emetandao igaa. Naende abachumbe bande mbaro bakorika obochinga ng'a mbobachiete oo, ekero achiete korigereria omogusii, inki bakoigwera bobe? Tiga epresident eche gusii etoroserie bono netobekere chipaara 800 kilometres ase erami ntokorora buya eh nki abanto bakoigwera bobe naende intwe ntotagete koba buna abaria bakonya goteba ng'a one man one shilling one woman stupid kabisa ng'a one man one shilling yaani intwe ebisaku ebike ngai togochia ng'a one man one shilling nari chinga kabisa. Nonsense ng'a one man. Titari koigwa egento ekio gusii iga ng'a one man, one ceiling. Tiga tokoborie, tiga toborie amagenderero buna obogusii. Eh, gavana wetu pia anauliza yeye mambo ya kazi kama akiniulizia mimi kwa sababu mimi niko na PhD nikuwe ambassador si itakuwa mzuri eh? Niitwe ambassador Keba Mogaka nikuwe ambassador eh? Hiyo ni makosa kwenda kuona president.